Helo a chroeso i bodlediad Hans. Fi yw Steffan Dafydd, fi'n ddilynydd ag yn kind of screen printer ag yn canu a sgwennu i'r band Brechu Hir. A fi hefyd o ddydd i ddydd yn gweithio yn clwb Ifor Bach. O'n i wastad kind of moyn neud podlediad am greadigrwydd a kind of siarad gyda pobl gwahanol sy'n kind of neud pethau gwahanol yn greadigol a trwffyn y mas kind of pam a sut maen nhw'n neud stwff a kind of beth yw stori nhw. Trwy dysgu bach gan nhw. So dyma fi a heddi fi gyda Mr Dyfan Lewis. Shwmae, Steff, ti iawn? Fi'n dal introduce ti. Oh, right. Unbelievable. Sorry. So heddi fi gyda Dyfan Lewis sydd yn fardd ac yn awdur a sydd just yn phenomenal gyda geiriau. Sgwenwr. Sgwenwr. Yeah, man. Sgwenwr. So, ti'n sgwennu. Ynddo. Ti recently, rhywbeth fi'n kind of fi wastad yn ymddiddori mewn yw kind of yr approach DIY. Mae lot o bobl gyda i wneud stwff, creu stwff a gyhoeddi stwff. A ti wedi bod yn... Ti wedi hynna'n gyhoeddi 2 bamffled llyfryn dy hun. Do. So nes ti wneud un llynedd yr enw Golau. Yeah. Oedd i'n wneud gyda... Oedd wedi cael ei ysbrydoli gan ti gyda defnyddio camera. Yeah, so oedd hwnna fel... Golau. Yeah, oedd hwnna gyda camera ffilm i ti'n cael light leaks weithiau sydd yn dod mewn i'r ffilm o fel llefydd arall i blaw am y lens a mae hwnna'n neud fel effeithiaeth y diddorol ar print yn diwedd. So nes i fel gweld un o'r rheina a cael ymateb really cryf i'r peth a just sgwennu cerdd amdano fe. Wedyn o fyna nes i dechrau trial wneud light leaks mewn ffordd pwrpasol a fel bwriadol. That's rather than, but then kind of out of the accident. Yeah, na, o'n i'n mynd ati fel i trial wneud multiple exposures eitha abstract a haniaethol. Rhoi'r ffilm mewn dŵr halen a pethau, just meso gwmpas. Wedyn ni'n cyfres o gerddi fel yn ymateb i'r lluniau yna. A wedyn sti hefyd gyhoeddi blwyddyn yma, hynna'n gyhoeddi pamffled rhan nhw mawr. Yeah. Kind of un fath o format, ond gyda darluniau gwahanol. Yeah. I wneud gyda cartref ti, fel undre. Yeah, so o'n i nes i cael, o'n i ddim yn mynd i wneud a wedyn nes i cael just fel yr ysbrydoliaeth yma i sgwennu am adre achos bod ysgol fel undre is iddi yn cael ysgol eitha gwledig yn Sir Abertawe a hefyd oedd rhieni fi'n symud o'r ardal so ni just fel fel teimlo fel yn iawn bod fi'n ymateb ac yn creu rhywbeth i'r mwyn cloriannu'r lle, t'mo? Yeah. Diwedd era. Diwedd era, yeah, I guess so, yeah. A mae hynna'n gyhoeddi'n rhywbeth sydd wedi bod yn relatively rare yn kind of gwmpas y scene Cymraeg. Yeah. Mae'r stamp di bod yn neud So mae'r stamp yn neud cylchgrawn 4 gwaith y flwyddyn, dwi'n meddwl. Mae fel cylchgrawn celfyddydol, basically, gyda celf a barddoniaeth a sgrifau a straeon a pob math o beth o gwahanol yn y fe. Ti di neud clawr yn nhw, ie. Maen nhw'n coeddi gwaith pobl hefyd yn gwneud fel llyfrau. Yeah, maen nhw wedi dechrau gwneud pamffledi nawr hefyd. Nice. Ges nes i wneud e hefyd. O'n i wedi cael yn ysbrydoli mwy gan... bod fi wedi dod i nabod Creu y Stamp nawr yn meddwl bod nhw'n wneud rhywbeth fel arbennig a gwerthfawr. Ges i'n ysbrydoli mwy gan fel pobl yn y byd music yn neud e fel I guess
pobl fel Thomas Winfield a neb. A chi yn brych ei hir cyn i chi sal y mas. A mynd i'r bobl yna. Tali PR. Cael y cash fel, ond so dyna lle nes i cael yr ysbrydoliaeth i wneud hwnna mewn ffordd. A hefyd o'n i fel yn troi'n 25 a o'n i'n teimlo fel bod fi heb rhoi unrhyw beth mas i'r byd. Oedd hwn llynedd, ond oedd fel, o'n i fel, ti ai ddim mynd i fynd off y ffucking, ti ai ddim mynd i fynd o'r poti i'r toilet neu ti ddim. Ie. Mae'n merch yn wicked. A mae gyd yn kind of merch yn gyson y fyd fel. O'n i eisiau hwnna, o'n i eisiau fe fod yn fel, yn peth, fel mae yna thema eitha pendant iddo fe fel o ran cerddi ac hefyd o ran lluniau. Oedd fi droi hwnna'n nodiadau fi as well, bod y ddau pamphlet sy'n dod mas gyda thema really, really cryf. Really fel, mae popeth yn kind of wneud sens, mae popeth yn mynd gyda'i gilydd. A ni kind of di cymharu fe, ar ffôn gyda ti ddoi. Nes i kind of cymharu fe i fel albums. Ti'n cael, ti'n fel un cyfanwaith a... Mae fel concept album, falle. Mae fel ymateb un thema, wedyn sustain o hwnna. Compilation o waith ti'n neud drost sut yma'n amser. Wel, hwnna'n, I don't know, mae'n fwy diddorol wedyn, dwi'n meddwl. Bod ti'n... A mae hefyd, mae yna rhyw fath o arc iddyn nhw. Fel, ti'n methu really wneud arc rhwng cerddi yn y ffordd i ti'n gallu mewn straeon neu beth bynnag, ond mae yna rhyw fath o narratif yn rhedeg trwy'r holl beth yn mawr yn syliedig o gwmpas fel mae'r cymeriad yma'r fel bachgen, delwedd yma'r bachgen yn ddangos, o fel fi'n sort of siarad gyda'r bachgen fel fersiwn o fi fel plentyn yw hwnna, a hefyd da ti'r ddelwedd o gellu wastad sef y mynydd sydd just i'w chlaw lle nath ni dyfu lan. A fel yn y canol mae yna gerdd o'r enw gellu wastad ar dan, lle mae fel fi fel plentyn yn gweld hwnna gellu wastad yn mynd ar dan, achos byddai'r kids drwg o Dreforys neu Clydach yn dringo lan a fel tynnu cynnu'r lle, a basically byddai'r holl lle yn mynd ar dan. Ond pretty spectacular, ond oedd e hefyd fel kind of scary ar gyfer 6-year-old. Ond pretty cool hefyd. So nôl at, y syniad yma fel cael themau, yw e'n helpu ti sgwennu wedyn? Neu yw e'n rhywbeth... Wyt ti'n sgwennu fe wedyn mewn llai amser, bod e fel... Na, man. Fi ddim yn gallu... does dim dal faint o amser mae rhywbeth yn cymryd i fi. Weithiau mae'n cymryd misoedd, weithiau mae'n cymryd fel prynhawn. Mae fel... Mae dros y siop, really. Weithiau mae pethau'n dod yn hawdd, weithiau fi'n stryglo i ffigro mas beth yw'r llinell nesaf. Ond... a mae lot o bethau sydd just mewn fel Word documents ar cyfrifiadur fi fel byth yn mynd i allu ddefnyddio, achos dyn nhw ddim yn ffito mewn gyda rhywbeth arall. Mae just fel ambell linell neu syniadau neu beth bynnag. Ond, I don't know, ma fy'n dda, fi'n meddwl bod yn dda i cael rhywfaint o fel cyfyngiadau arno creadigrwydd ti, achos neu ti'n rhoi just rheolau i ti fel dilyn, os mae hwnna'n thema neu yn rhywbeth arall, achos wedyn ti gorfod sort of datrys problem i fynd mas ohono fe, falle. I guess. Nice. Un peth ni kind of... Mae'n cyffrodd arno as well, oedd... Ti dim ond recently di kind of bod yn dechrau cyhoeddi stwff ti, a cael stwff na mas, a kind of neud dy hun yn fel... visible fel rhywun sy'n sgwennu, rhywun sy'n... Yn y flwyddyn diwetha, basically, ers steddfod llynedd, Ond dim dyna pryd nes ti ddechrau sgwennu, neu fel... Ti bod yn sgwennu ers am byth, I guess? Wel, mae da fi mwy o reswm i wneud reit nawr. Ond, fel, fi di bod yn sgwennu... Mae pawb yn sgwennu, nag nhw, pan maen nhw'n ysgol gynradd, mae pawb yn wneud.
fel nes i just ddim stopo, I guess. Ond i ddim yn rhannu fe gyda pobl, achos rhai'r teenage poems yn ridiculous. Fel, maen nhw'n ridiculous. They edrych rôl ar nhw, ti'n... Oh, no. Ti'n cofio un really, really, really gwael? Na. Dim right nawr. Nes i just ddim stopo, a wedyn nes i cyrraedd pwynt o'n i fel, mae eisiau fi sort of neud rhywbeth amdano'r peth yma, achos dyna oedd yn diddori fi, dyna fel, mae bod yn greadigol yn present i dy hun, fi'n meddwl. Fel, mae mor hawdd i cael dy distracto, cymryd i ffwrdd o beth yw creu pethau drwy rhannu fe, drwy fel cael adolygiadau, neu cael likes, neu fel cael byth bynnag, hyrwyddo, whatever. Ond, dyna, fel, os i ti, fel fi wastad yn teimlo, os fi byth yn mynd ar goll, mae eisiau fi just mynd nôl at y thing yna o greadigrwydd a creu pethau mwyn fi. Ar un o bryd, mae fe lot ohono fe yn ymateb i fylindra o hyd. Fi dal yn sgwennu pethau sydd yn mynd nôl at hwnna. Mae yna pethau eraill fel gwahanol sydd jyst yn ffrwtian yn pen fi constantly rôl yn y cefn yna. A wedyn pryn bydd rhywbeth yn barod, bydd e jyst fel boom. Fi fel, nes i sôn amdano hwn wrth ti, a da fi fel theori amdano creadigrwydd. O ie, yn nodiadau fi. Fi wedi colli dal yn fi. Yn nodiadau fi gyda creadigrwydd, be o ti on about? Yeah, okay. Fine. So, creadigrwydd. Right, fi wedi build o fel lan i'r thing nawr. Ond fel, fi'n teimlo, ti'n mynd o gwmpas y byd yma, ti fel yn consumer pethau, nag ti. Naill ai fel yn sgyrsiau gyda ffrindiau, neu fel ffilmiau, neu dan y galf, neu llynyddiaeth, neu beth bynnag. Right? A fi'n teimlo fel bod y holl stwff yna i gyd yn cael ei rhoi mewn i fel sac, fel SACC, sac, okay? Mae fel rhywbeth o gland sydd yn brain ti. Ar y sac yna, mae yna fel spots gwahanol, right? A os mae'n gorlenwi, mae jyst yn dechrau fel bust o'i llefydd gwahanol, mae'n horrible. O beth yw fel trial neud stwff, yw fel chwarae'r bagpipes gyda'r sac yna, a fel gwasgu y spot at certain direction. I fi mae fel sgwennu, so fi'n rhoi ar dan o bapur i ti. Gas bod yn similar. Ond dyna beth yw creadigrwydd. Fi'n lyfo hwnna. I think gech ti'n neud rhyw short film am hwnna. Ie, fi'n meddwl bod mae fe'n comic strip neu rhywbeth, dwi'n meddwl. Ie. Ond y pwynt yw, os i ti ddim yn trial director, mae'n just yn dod mas fel y teenage poems, mae'n dod mas fel horrible, gooey, messy stuff. A ti just, a dyna pam mae dyfu'r fel y themau penodol i'r pethau, achos mae fel un thema a fel yn sgwyddo fo mas, Ie, absolutely. Os fel dweithio fi, os ti fel, ti di gweld rhywbeth, ti di watch rhywbeth yn fel y mis diwetha sydd di fel... Achos fi'n teimlo fel weithio, fi di darllen fel un nofel yn y 2 flynedd diwetha yma sydd wedi really cael effaith arno fi, sef Lanark, A Life in 4 Books gan Alistair Creu. Yn hwnna, mae'n dechrau yn y book 3, a mae fe mewn rhyw fath o dystopian parallel universe yn Glasgow. A ni jyst ddim wedi darllen unrhyw beth fel yna erioed o'r blaen. Oedd jyst y rhyddid oedd gyda fe i jyst neud pethau absolutely insane. A ni fel, waw. A sdim fel, I guess stim pan ti'n sgwennu, stim fel budget gyda ti fan. Wel, dyna'r thing hefyd. What's possible. Un o'r rhesymau pan fi'n hoffi sgwennu yw fel, mae'n un o'r pethau mwy o'r rhad ti'n gallu neud. Ti'n angen papur a pen, neu pensil. A ti'n gallu neud e. A wedyn, it's just fel dychymig ti yw'r gweddill. Fi ddim rili'n darllen nofelau, stuff like that. Ti tefod gyda ffilms.
Mae loads haws i just kind of roi dy hi mewn i byd ffilms, achos mae just fyna, it does the work for you, ti'n gofio kind of... Ie, ystod fi'n gweld hwnna, a fi eisiau edrych mewn i sort of dosbarthu sgwennu fi mewn ffordd gwahanol, bydd at drwy audio neu fel ffilmio byrion neu beth bynnag. Ni kind of di stuff sy'n kind of demands our attention kind of instantly. Stuff fel Facebook, Instagram sy'n kind of wneud to moyn stuff yn gyflym y bynnag. I would say mae heina yw'r stuff sy'n kind of heina sy'n galw'n fel anti-inspiration i fi. So, os na air am hynna? Na, fel allan ni feddwl am un. Yeah. Be fys ti'n gweud yw'r stuff sy'n kind of... Fel ti, Instagram a Facebook, especially Twitter, achos mae Twitter yn lle mor horrible i fod. Mae fel tasau beth sy'n cael ei wybrwyo ar hyn o bryd yw pobl sydd bach o loose cannons, bach fel rhywbeth bach yn bod arnyn nhw. Maen nhw just fel... Ti wedi gweld y ffilm Network? Na. Fi'n gwybod y sample un o'r speech massive na diwedd. Yeah, I'm mad as hell, I'm not going to take it anymore. So mae'r cyflwynydd dyledu yma cael rhywbeth o mental breakdown. A mae'n neud hwnna tra bod e'n gyflwynydd dyledu. A wedyn mae jyst yn fel colli rheolaeth ar teledu, a mae pawb yn lyfo fe, wrth gwrs, achos bod e fel yn mynegiant o rhwystredigaeth pawb gyda y sefyllfa maen nhw ynddo. I'm mad as hell, I'm not going to take it anymore. Wedyn mae fel pawb yn mynd mas, mae'n scene lle mae fe'n dweud wrth pawb i dweiddi hwnna mas drwy ffenestri, mae pawb yn gweiddi fe mas. A dyna fel fi'n gweld Twitter, mae just fel pobl yn fel yn gweld gymaint o rhwystredigaeth gyda'r byd sydd ei amgylch nhw, a maen nhw'n cael ei ffido mewn i'r peth yma, a wedyn mae fe'n jyst yn cynyddu. O'n i arfer ddim gweld o fel, o'n i arfer cael hwyl fel clas, mae yna thing arall am yr iaith. Fel make a meme neu beth bynnag, ond erbyn hyn. A mae memes fel yn great. A mae nhw'n chi bob man. Yeah. There's always a home for a meme. Yeah. Ond mae'n kind of... I think, o'n i ar Twitter fel pan o'n i'n chweched, so ma'n fel 2007. Ti fel yn early adopter. O'n i'n lyfo fe. Nawr fi ddim yn braidd yn postio yn rhywbeth, fi'n kind of... Na. Neu retweet o stuff. Ar fi'n teimlo fel yr unig peth iach ti'n gallu neud o'na fe yw fel hyrwyddo dy hun. A mae hwnna ddim yn peth iach i neud. So, ond fel hwnna yw'r biggest fel... Fi'n teimlo hwnna'n cael yr effaith gweitha arno, creadigrwydd fi yn gyffredinol. Fys ti beth yn cael gwared e? Os mae'n... Na. Is that much of a nightmare, pam ddim? Achos mae da fi pamffledi i werthu. Bai pamfflet. So, anti-ysbrydoliaeth. Done. Done. So beth... Now for some positivity. Yeah, man. Beth fi nes i ofyn ti ddod rhywbeth mewn, sa'n siŵr sexual. Nes i ofyn ti ddod rhywbeth mewn sy'n ysbrydoli ti, ond ti wedi dod â dim byd. Na, fi wedi gweld... O'n i'n mynd i ddod â ffigur bach Mario, ges i mewn official Nintendo magazine pan o'n i fel, rhaid bod fi fel yn 8 neu 9. Mae'n eitha battered, mae'r trwyn wedi mynd. Ond mae fel yn sefyll yn cross-armed fel hyn yn edrych yn eitha defiant. A nes i golli fe am fel 15 mlynedd o'n oedd ymddangos eto. Ni'n meddwl bod fi'n cadw fe'n bod coat fi. A nes i wisgo hwnna i ddod ond oedd ddim mewn. So mae'n mynd am walk rhywle. 15 years arall. Bydd yn dod nôl eto fi, fi'n siŵr. Y reswm pam o'n i wedi dewis achos bod Nintendo fel Cymru, fel mae ffordd nhw edrych ar greadigrwydd ar game design yn anhygol. Maen nhw'n dilyn fel athroniaeth yma lle ti'n taflu pob rhai o mas y siop o'n ti'n dechrau eto gyda pethau.
ti'n cadw rhai elfennau, ond wastad mae rhywbeth yn iteration o rhywbeth arall. Ie. Mae sort of fel mae Tesla, dim Tesla, Tesla, Elon Musk yn meddwl amdano neu ceir neu rockets neu beth bynnag, ond fi ddim yn mynd i ddod â fucking Elon Musk, llun o Elon Musk, da fi, achos mae fe'n weirdo. Ond anyway, mae fe'n gweld y peth fel beth yw enw fe? First principle design, okay? So mae fe'n mynd at o fel theories physics a gweld, right, ti'n taflu popeth ni'n gwybod amdano hwn, pob fel darn o assumed knowledge, a wedyn ti'n dechrau gweld sut allai ti ddatrys problem. So mae Apple yn neud e hefyd, gyda nhw'n neud e gyda'r smartphone, a bod fel, oedd popeth cyn ni, o'r pob ffôn cyn ni, just an iteration o rhywbeth oedd wedi bod cyn. Yeah. A nath nhw fynd, ni'n mynd i creu rhywbeth newydd, a ni gyd gyda un nawr, ti'n meddwl? Yeah. So dyna pam o'n i wedi mynd i ddod gyda'r thing Mario, achos y fel yr ysbryd yna sydd gyda Nintendo. A hefyd mynd i roi lot o fel joy i fi dros y flynyddoedd, great. Ni siarad am kind of beth ti wedi bod lan i. A beth ti bod yn neud ar blwyddyn diwetha. Be ti lan i nawr? Be ti'n gweithio ar? Fi'n gweithio yn o cyfres o ysgrifau taith. Seiliedig gan o mynd i deithio yn Deddwyr Asia. Fi di cael ysgoloriaeth gan Llynydd Cymru i wneud nhw. Clas. Mae Llyr Gwyn Lewis yn helpu fi i sort of roi nhw at ei gilydd. Mae'n rhoi bach o mentorau i fi. Gobeithio cyhoeddi rheina blwyddyn nesaf. A fi'n mynd i, mae hwnna'n un o'r pethau fi'n edrych mewn i fel efallai cael fersiwn fel audio i fynd gyda fe. Achos mae'n reit dense falle i pobl i ddarllen. Dwi ddim yn light read. Okay. So fi eisiau fel ffindio ffordd i bobl gallu cael mynediad eto fe heb fod nhw gorfod rhoi hynna'n trwy darllen hynna. Hefyd, fi'n betrus ynglyn â sôn am pethau sydd ar y gweill, ond fi'n gobeithio cael rhywbeth sci-fi mas cyn Nadolig. Cool. Ond mae dal yn eitha feig ar hyn o bryd. Be fi'n mynd i wneud o hwnna? Be fel stori neu fel... Stori fel stori fer hir. Cool. Fi'n meddwl amdano fe fel... Mae'n mynd i fod yn... stori fer hir. Awesome. Yeah. Yw'n fod Nadoligaidd o gwbl? Na. Nadoligaidd? Na, mae'n mynd i fod yn eitha dystopian a horrible. So un thing o'n i moyn gofyn as well yw... Fi'n darllen lot o fel llyfrau gan artistedd neu gan fel studios a stuff sy'n kind of sôn am practice nhw a kind of be maen nhw'n credu mewn, be maen nhw ddim. Oh, yeah. A maen nhw wastad fel rhyw manifesto. All right. Os fes ti gyda un cyfraniad at manifesto i cadw ymlaen bod yn gredigol neu greu gwaith ti moyn creu bod yn kind of liberated creatively. Be fes ti'n cyfrannu? Llenwa'r sac. Llenwa'r sac? Yeah. Be ti'n meddwl bod Ti'n meddwl sac o'n i'n sôn amdano? Llenwa fe. Clas. Sut fes ti'n llenwa fe? Cer am dro. Read a book. Cer off Twitter. Cer off Twitter. Nice. Gone for now. Diolch mas fynd ddod mewn. Yeah, safe. Diolch man. Loads o hwyl, mae'n gallu ti'n probably gwneud am oriau eto. Probably. Ti'n ma'n gweud pobl lle i ffeindio... Fi ar Twitter. Gwaith ti, ten Twitter, kids. Fi ar Twitter. At Dyfan Lewis, yr un peth ar Instagram. Os chi moyn cael copi o un o'r pamffledi, allwch chi anfon neges yno fi ar un o'r rheina, wedyn, Nice. Mynd o fyna. Clas. Diolch fawr yn rando. Cofiwch i danysgrifo i bodlediadau Hans ag i ddilyn nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. Hwyl fawr.